Шьыжьнаҵы амобилтә еимадара Аҟәафони агәыҳалалратә еиҿкаара Кьарази рхаҭарнакцәеи, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәеи ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы. Анаҩс апроект «Сара сфырхаҵа» ҳәа аақәа ирҭагӡаны еиҿкааз аусмҩаԥгатә иацҵан Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьра Ахьӡ-аԥша амузеи аҿы. Есышықәса еиԥш сынтәагьы аусмҩаԥгатә еиҿкаауп Аиааира амш 26 шықәса ахыҵра аламҭалаз. 10-ҩык аветеранцәа рнапаҿы ирырҭеит 20 000 мааҭ рыхә асертификатқәа. Апроект аиҿкааҩцәа есышықәса ҳахьыргәалашәо, ҳара аветеранцәа ҳзы акраҵанакуеит ҳәа азгәарҭон аиԥылараҿы. Иахьа мацара акәӡам, ари аиҿкаара, фонд Кьарази Аквафони азеиԥштә усқәа даара ирацәаны рхы аладырхәхьеит. Ацхыраарақәа даара ирацәаны иҟарҵахьеит. Иара са сганахьалагьы, абольница аҟны даара исыцхрааит, ахәыҷы данысхәышәтәуаз. Уажәы иахьагьы абас абри аҩыза аусмҩаԥгатә мҩаԥыргеит, азҿлымҳара ҳзаарҵоит, иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит зегьы. Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо, милаҭ еилых-еилаҵ ҟамҵакәаны, иахьа иҳамоу аҭынчра нагӡаны, иҵегьы еиӷьны аҭагылазаашьа ҟало, ақәҿиарақәа аманы аҿиара иоуа, агәабзиара аманшәалара, ҭынч ԥсҭазаара. Дызмилаҭзаалак рызегь шаанӡа Анцәа инишьҭааит, машәыр ҳақәымҵааит ҳазегьы, имчала аиааира ҳгеит, имчала ҳазегьы ақәнага ҳақәшәа ҳҟаиҵааит. Шәызегьы шәыдысныҳәалоит, шәҭаацәа шәыгымзааит, ишәҭаху ауааԥсыра шәыгымзааит, шәыԥсынра шәагымзааит. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәап. Абар ԥшьышықәсоуп акциа «Сара сфырхаҵа» мҩаԥыргоижьҭеи. Агәыҳалалратә уаажәларратә еиҿкаара Кьараз хықәкы-хадас иамоуп ахшара рацәа змоу аветеранцәа ацхыраара рыҭара. Ҳара иахьа хәышықәса рыҩныҵҟа аус иаҳуа аветеранцәа рыдагьы аус зҳадуло аҭаацәара, ҭаацәа рацәа, рҭагылазаашьа иуадаҩу, рыҩныҵҟа, рыҩнаҭа рҭагылазаашьа ицәгьоу, мана ачымазаҩ ахәыҷы даазар, аиҳабацәа рҟынтәи, мана аб ачымазаҩ, убри иҭаҳҵаауеит ҳара, хаҭала ҳнеиуеит аҩнаҭа, убри ҳа ҳкатегориала дазнеиуазар, ҳара ҳсиа данаҳҵоит. Иахьа 300 рҟынӡа ҳара аҭаацәара сиа иҭагалан иҳамоуп. Убарҭ рҟынтәи 30, 30 рҟынӡа аветеранцәа ҳамоуп ҳара иахьала. Амобилтә еимадара Аҟәафон ахаҭарнакцәа даҽазныкгьы ҭабуп ҳәа рарҳәоит Аԥсны Аиааиреи Ахьыԥшымреи азаагаразы зхы иамеигӡакәа зыԥсадгьыл ахьчаразы игылаз аветеранцәа. Иахьатәи акциа иазкуп Аиааира ду амш, насгьы аимадара Аҟәафон гәаҳәара ду ала абри акциа аҿы ахы аланархәуеит, абар, ԥшьышықәса, избанзар, ҳаргьы иаҳдыруеит зегьы абарҭ аҭаацәарақәа рҿы лассы-лассы иҟоуп ахәыҷы рацәа. Насгьы ҳара иаԥаҳҵар сҭахуп абарҭ ахәыҷқәа рзыҳәангьы иманшәалоу аҭагылазаашьа. Иахьа аветеранцәа рнапаҿы ирырҭаз асертификатқәа рыла дасу иара игәы иақәшәо еиуеиԥшым аргыларатә маҭәахәқәа, атехника, аҩны маҭәа ҳәа ааихәарц илшоит. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чкәан, Аԥсуа телехәаԥшра.